hello, hai. Na, selamat datang kembali. Kali ini gua naik motor ZD 150R yang all new special edition. Seperti biasa, gua riding bersama teman gua. Mau tahu keseruannya seperti apa? Tonton. Alhamdulillah.
Kaki gue jeblos. Awas di tengah ini. Lo ada anjing gue jeblos. Iya. Lu jangan teriak-teriak kesakitan ya, ntar diomelin. Video. Lu mabok lu. Iya, biasa lu ngatain gua lu. Kenapa? Woi, kres. Nih, kres. Kakinya masuk apa? Kres.